Il était une fois une sorcière qui avait un jardin auquel elle tenait fort. Nul n'avait droit d'y entrer. Un homme et une femme ne pouvaient avoir d'enfants. La femme était si désespérée qu'elle tomba très malade. Un jour, elle dit à son mari, « Si tu ne me rapportes pas de la doucette, la seule herbe qui peut me guérir, je vais mourir. » L'homme savait que la plante poussait dans le jardin de la sorcière. Malgré sa peur, il passa la barrière et cueillit 3 brins. « Que fais-tu là ?» C'était la sorcière qui ajouta. « Garde l'herbe, mais pour te punir de m'avoir volé, je prendrai ton enfant. » Grâce à la doucette, la femme guérit, et peu après, elle mit au monde une petite fille. Aussitôt, la sorcière réclama son dû. Elle emporta l'enfant dans son jardin. « Tu t'appelleras Doucette, dit-elle, comme l'herbe que ton père m'a volée. » Doucette grandit dans le merveilleux jardin, sans rien savoir de ses parents et sans jamais voir personne, sauf la sorcière. Souvent elle demandait « Me laisserez-vous sortir un jour ?» La sorcière eut peur de la perdre et l'enferma dans une tour. Doucette comprit qu'elle était prisonnière pour toujours. Chaque matin, elle se mettait à la fenêtre, espérant voir quelqu'un passer. Elle tressait ses longs cheveux et chantait tristement « Je suis seule et je m'ennuie, qui m'aidera à partir d'ici ?» Pour plus de sûreté, la sorcière avait muré la porte de la tour. Elle seule savait comment monter voir sa prisonnière. Elle criait « Doucette, Doucette, laisse tomber tes cheveux !» La jeune fille lançait sa longue natte pour qu'elle puisse grimper. Un soir, un prince qui passait entendit le chant de Doucette et aussi ce que la sorcière criait. Intrigué, il s'approcha. La sorcière grimpait en ricanant, accrochée à une natte dorée. Il décida d'aller voir à qui appartenaient ces cheveux étonnants. Le prince attendit la tombée de la nuit, que la sorcière soit partie et appela « Doucette, Doucette, laisse tomber tes cheveux !» La jeune fille lança sa natte et au lieu de l'affreuse sorcière, vit, stupéfaite, un beau jeune homme qui la regardait. Doucette et le prince tombèrent amoureux. Le prince revint chaque soir qui suivit, juste après le départ de la sorcière. Doucette avait l'air si heureuse et si gaie que la sorcière soupçonna quelque chose. Un soir, elle resta en haut et guetta. Bientôt le prince arriva et cria « Doucette, Doucette, laisse tomber tes cheveux !» La jeune fille était désespérée. La sorcière l'obligea à lancer sa natte, et elle attendit que le prince soit presque en haut, puis elle coupa d'un coup la corde dorée. Le jeune homme tomba la tête la première dans un buisson dont les épines entrèrent dans ses yeux. Il n'y voyait plus. Il se perdit dans la forêt et marcha des jours, triste à mourir, persuadé qu'il ne reverrait plus jamais sa bien-aimée. La sorcière dut ouvrir la porte de la tour, et Doucette parvint à s'enfuir. Trouvant son prince aveugle, elle se mit à pleurer. Ses larmes tombèrent dans les yeux du jeune homme, qui retrouva la vue et lui demanda sur-le-champ de l'épouser.